gwikirana koba umurai goseko chora koba umurai gwikirogio ikyo ase orogongoro iga Africa na boigo ne mambia engia ekero abande bagendete kubanga buna baguchaka ewiki korende abande chi family chinde nigo chigendete kurira abamwabo na county eri ya Baringo nigo bono musene tobo rituko ore goro musike cheptumo hanyarete korara na aboigo mangana mange ayo agendrete ase ense ya Kenya na tokurigiria aiga se orogongoro agusisi ase ntindi negendrete kobeta aboigo abagusia bange babiri bagusange birengerere byabo kubwatekana no kugwa kwa Raila Odinga korwase obomo obori wa Africa na aboigo ekira ongo kwaligania somurobere no kumanyanga nande tuchigotwara ebrubo gose ensemo eri yechigo sori eri ndetunyare komanya na kibono chitimu chiri chintingo kegima ase ense ngimana boigo aiga ase rirobaria gusina kichanyarete gokoria ase ebiminano ebyo byabete bigokorekana e weekend. Karibu sana ekiagera na mange tokwariganeretie mambia bono na boigo kokonyoranga nche Matildah Obaigwa nyara usangana nche ase chinsemo chiri cha Facebook na boigo chinsemo cha YouTube ase omuroberiga ukogochera AM ase AM kose live. Karibu sana ase nchira ya bene kegima na bokonyara gukona na nche onyare komanya ninkayomba atete korwa na boigo ekerengereri kyaongere kimambia bono ekirobono rochenga omutinyo yigo kabere oikire ase bono ogochako ochakire gonjoka ekona bono mutinyo nguchori gwa kanse ngaki imiroberi yago kwa echakire gose imiroberi yago bado nabokonya gotebanga ninchenchake gose amatuko timba ati amatuka isaine okonyoranga kwa gendere konya koirisha kwa irisha baswahili bagotebana konya koyosukia bosio konya ko postpone watebanga anye ninyomba nare kwa gachanga umutinyo nde nari ngota gotema nchake kugora no nyaka bati watebanga obole mibwane ngocha gochake wiki egocha konya rachinga kichasukire boigo amatuko nkoerare korende kero onkorigerere aiga ase emeza yane ni onkora kochakera nari osenkora kwaligani nari abirika wateka korwase chinsemo ao kero bono buna bono nkorigerere ese wizareri echisemi kero mwaziri wechisemi omosike Julius Megosogamba ritukorigoro anyarete gokora etaro yaye yabene gochaiga ase county ya Kisii akanyara kutarira eskuru yabanyaroka ya Kereri Girls na boigo eyo yarenge gochingira emyaka 50 nomo gose 60 years koru yaga chagete na boigo nanyarete gokora etaro yaye nainde gocha ase eskuru eri yabamura ya Kisii school ekero bono arenge negati yabarai abanene kurwaiga ase county ya Kisii bono mokonyi bo mugavana omosike Elijah Obebo korwa aiga se county ya Kisii na aboigo oyore omobunge we constituency ya Nyaribari chache na aboigo abaraibande abo banyare to sange birengerere byabo na boigo koria chira au na omusakito Daniel Ontiri atarite na gotoboera oroboti rasenchira ere yabene kegima. Jumapili tariki 15 nemo mubunge webunge ya Nyaribari chache umusikeza irijanda nigarigania mwaziri wechisaimiga Kenya umusike Megosagamba kare nerombe ya barayibande kurwa sorogongo rogusi na kogendera gusigeta aborokiwa gokoromukia chinsa sano chemambia ya lero umusike Megos nigikirana seskuru ya bomura ya Kisii ulira gocha kugendera kobasira elio kwene kibuna bagendire gokore bya kimasomo Kereri Girls chinsa cha mugaso musike Megos nigo ara omwega bugochengira okobaroro we skuru ya secondary ya baisike ya Kereri ase myaka 50 mo mwiga oikirenwa na barai au boigo egatiabo mokonyi bumugavana we county ya Kisii musike Lejo Bebo mosene tomochore musike Esio Kinyuri abo bisa bechisemi aba MCA kurwase county ya Kisii gati yabubwatani banda bange ukwana chinga kecho musike Megos nigagokera egetamukero gichiskuru cha gusi echi cha korabuya asa matemwa yo mwako eta
ichinga kecho gendera kubolia borokigwa gukora masomo ase karibu na naroka akoreng'ania bataka na banda naroka arabakonye kubakaria kionde gionsi batageta sobogima. Ladies and gentlemen, the government will continue supporting Kereri girls to ensure that it will continue operating with its high academic standards. The expansion of the school infrastructure, including the ultra-modern 750 capacity dormitory under construction, demonstrates the government's commitment to ensuring that students learn in a conducive environment. Otebona chingaki chia siasa tichiraika nabagusimba bwendete gutwara ikirenga gikubwatesia oborai borororo bunenchiremo yokoenekia magendero. For anybody to try to tell us that we should come out of this government which we fought for, and it is foolhardy for leaders to mislead the public instead of interrogating that budget to make sure that the resources allocated in there for this county are actually released to this county to do development. It is time to roll our sleeves and work very hard to deliver services to the people of this country and this county. Asense mwende umosko bebo nigateona igati y'ibintu biria bikwira borokigwa gukora bobe ke masomo n'ubutumiki bwa mariogo yogutinda chiskuru bobolia ko bwatoke bikore bingabo nebyo na kubwatuka chisabu chimberio kwegendereria. Do the right thing even when no one is watching. Eskuru Obaigwa nigo yabwatukirwa obuya au rasomo bonge wenseme yo moske zairi janda uyote baiga. Na waziri, tukipitisha hii budget, sisi kama wakaji wa Kisii tunataka maendeleo. Kuna watu wanataka kututoa kwa hii serikali na sisi hatuwezi kubanduka kutoka kwa hii serikali kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Hawa wasichana ninataka kuwapatia ahadi kama mjumbe wenu, nitatafuta pesa tuwajengee dining hall hapa katika hii shule yenu. Amang'ana ya marita mapema asa abana baisike na kuendera gukoromokia negati yarebo igakwanirwa nabare bagasomwamo bagokere getambokero kyo mwaziri migosa ase bunge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii. Jinsi nimevaa sare hizi ni kwa sababu napenda mambo ya masomo. Jambo la pili, nimevaa sare hizi kwa sababu elimu ndio ambayo inamweka mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri kuwa sawa. Tatu, nisingetia bidii kwenye masomo, singalikuwa seneta jinsi nilivyo. Wasichana mnanisikia? Kwa hivyo ningependa kuwasihi kwa kifupi, tia bidii kwenye yale masomo ambayo mnafunzwa na walimu wenu. Mheshimiwa Waziri, you are a great man, mtu mwenye anakumbuka nyumbani. Wanasema ya kwamba na pia heshimiwi nyumbani, lakini hapa tunakuambia ya kwamba tunakuheshimu. Nkurubudirege seni kia Getembe litrene nguruku Daniel Untiri. Yo ase skuru ya banyaruka ya Kereri na boigo togoska bosyo nigo bono mubasukano omonene bose mubasukano mutindi onyarete kwane kiwali tukore igoro asensemo ya daraja moja aigase omochio bosongo magega yegari yemo yare kurwa ase ensemo ya Kiligoris yanyarete gosiria oboroso na boigo gosoa ase igitaseni kya mafuta gia Shell aiga ase chinsemo icho cha daraja moja na boigo yeirerete okubwaterania abantu abange goika abantu obarense ya 10 na boigo abo banyarete komunyokiwa ase enyagitari ye enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital na aboigo korende ondete yo nyarete gosiria obogima bwae buna umuseketo morene siango nyarete goika ase chinsemo icho na boigo otoretera chibicha chikobwatia. Gali emo ya rukurua ase para ya Kiligoris gochia sensemo ya busongo ime kaunti ya Kisii nigo yabwatira nigwa no mubasukano mega yo gusiria oboroso kuringana na Caroline nigo bairana goteba nige gali yo ya siri oboroso mega yo goikia ababiria ekero ya chikogendera ne sabali yenyora ya soire ase esto emo yegetsani kia mabuta ayo manikanta na Shell ekikere ange ase ne duka area ya Goodka wasa sensemo area ya Naona mahali hiyo gari ya watu imefika hapo.
Hapo sasa ndio imekuwa na mbio. Lakini mtu huyu driver alijaribu kupiga mahoni. Hapa chini hakuna mtu alikuwa. Sasa hiyo gari vile imekuja hapo mbio, imeingia hapo ndani na speed nyingine ya juu sana. Lakini ikapata hiyo mlango ilikuwa imefunguka kidogo. Huyo jamaa ndiye alipiga hapo kama ingia huko ndani. Akapata na ile wale ya upande ile. Sasa kitu sisi tulistoka kukimbia tukaona watu wanatoka ndani wako na mainjari kidogo. Kuna msali aliumia hapa. Kuna mwingine naye mama mwingine naye alitoka hapo kama ameumia mguu. Kuna watu wameumia baadaye. Lakini tena kuna mama ametoka hapo na watoto wake 3. Mungu amewasaidia. Hakuna mahali ameumia, lakini Mungu amewasaidia. Ambulance imekuja imewasaidia, wamepelekwa hospitali. Mimi nasema Mungu wacha tu awasaidie wale ambao wameumia. Kama kuna maumivu ya ndani, Mungu awasaidie. Kuna mama alisema ati gari imekosa breki. Wakamwambia simamisha hiyo gari hapo. Jamaa hakusikia. Lakini sasa ukiona gari imekosa breki na iko kwa mteremko, hakuna njia nyingine unaweza simamisha hiyo gari. Hakuna. Na hiyo gari ni automatic. Sasa hiyo gari automatic ikitoka kama imekuja hivi, hiyo ni kumaliza watu. Lakini alimejaribu. Driver amejaribu, hakugonga mtu yoyote. Ni ukuta tu na hiyo mlango ndio imefanya wameumia. Alitoka pale ndani lakini miguu ndio ilikuwa na shida, lakini hata kutolewa ndani ya gari walipasua hiyo milango ndio wakachomoa yeye kutoka ndani, ndio akabeba kutoka hapo ndani akaweka kwa ambulance akapelekwa hospitali. Abantu ise 10 nigo babwatirani gwasoma basukano uyu nande nigo banyarko bagwikibwa senyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase bagendete konyarko bakonyora obugwenya nonye nabo nigo omuntu nde bwensi atatu kuyu nyarko bakagusiria obugima bwaye. Ali ya butoka chiburege urogoralia ya chalio kayarunda yaswa gochi malia mafuta yaswa bakanyomba ime na abantu barengeme nabo twatema ko basefu ndeta yo obakagusira mbanyora chingoma nkenke okay ambulance nabo yacha yabakonya bairwo nyagitari asobo bweni kuripoti ya Getembe kurwa sensemo ya magacho yomochia obosongo. Gutigana nayo bono gosoa ase egati kose ase manganalia asiasa ya mubwateraneti oyore omosikera Raila Odinga nigo bono abamenyi bechinsemo cha ongata Rongai egotoka ime county ya Kajiado banyare tukusanga biringirire byabo nikitaseni keiga kia Getembe kubwatikana na getambo kiro kiae omosikera Raila Odinga kwengusa magega ekero obochori obo bwagenderete ariase omochie o Addis Ababa nigo bono abamenyabo banyare kuboria omosikera Raila Odinga nyare gocha nabo igokubwatirana na egesaku kyo mugusi erio koenekenga abanyare gusirana nabo igo atenene ase ensemeri ya upinzani erio koenekenga serikali yabeire gekurusi wa mamocho ekero ase ekero ande twagoka sana kera twanyora Getembe aturure gusia ikira ande mudomero domo muramaja chali gotoligyo bolinga kaimwa mugusimore togenderi ngana ri mwamu mora yo Raila itochiete ko temekero bokeria era natemete ari nabwete ko bwangoro gya bwete ko binyo kyumondoria kumubwachi kura isano igona temete ane serikali ya Kenya nyakorete gasingiya kumubwatsi paka bwikasegete so ase mabu ya America Kenya no ero na Raila no ali bono ndona tebi musikiraira anango kwanike gusi abwata abantu bae baba Timothy abako madekye mu gusi abate tigaira nebo no aira ne ka alige link keroro asuku me serikali ya Kenya etakorere gas bomuna ndo akachi ba ga garungai serikali yetu ebete ono era gago jago soime tuigatonyo ara magendo ndonda tebe ase ukubu kwa Raila Odinga ase krogeke kya African Union nkeringa ntwa expected inga Raila nabu ntwe twaro chobo bui ande konyora tuyaliganiri ko banomo goko ase Raila kubwa ekirogeke akini rende ngabagoteba kirogo kende gyonse kebwata masindano nkebwata omubui no muntu kubu Raila kubu tali tangani Raila rabu iro ratemire binge lakini rende no kumia story ase Kenya ande abantu balinga ntutoli supporter chia Raila
etoko mwariga ni Kenya aira ne Kenya to chenge Kenya yaito erinde gendere igendo kene ngeringa naragote byo mheshimiwa Raila onyendiri akoigwo munuoyo ango igaira na aso esense moya e upinzani erinda asugumo morayo yoregeti akore bintu boronge ebintu matenena atige gokore ebintu atari kubwatia sheria lakini rende kono tigairane abente opposition na ende asugume serikali ekora magendera buna atakire na ende ntubu no mugusi twa support Raila matuka mange buna wana nje miaka yonse amwakere chikura lakini Raila ngo chero tuwe bano mugusi bono igamati yanginate ne ine tigamubwatesie 2027 matiangere benteke konyoro bugambi serikali echenje na ntogenda moto Naboigo bono omuske Raila Odinga nigo anyarire goitaba amachibwayo yobochori obu bwakorekanete erituko rya Jumamosi ase ense yo ya Ethiopia. Muske Raila Odinga nigo bono anyarite goteba tawati muchandonde wensi kobwatekana anoyo gose oria baringe kwamerera ni nere ase kirugekyo omanyekanete buna omuske Mahmud Yusuf korwa ase enseri ya Djibouti oyo nyarite koira ekirugekyo gose obubuyobu nigo bono anyarite komotebia gose komoa congratulations ase okobwa ekirugekyo naboigo akanyara goteba ereta bwati bororo bonde bwensi gose tawati omuchandonde bwensi naboigo koboria nga obusibore bunobo ase obochori bwensi nabo boganeiria ase orogongo oro Africa erio konekia amagendero naboigo omorembe onyarire gotingiwa ase orogongo oro Africa. We accept the results. And I've congratulated my competitor who has won, and I wish them the best. So there will be a lot of blame games that are going to be played. People are going to say, oh, it is because, Baba did not do as much as he expected. Oh, it's because Baba is now tired. Because he's too old, all sort of things, that maybe because those people used more money than they used, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I really met him. And I want to say that President Ruto did everything possible. For this campaign. They gave me all the logistical support that we needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made an appointment for me to meet all the leaders around the continent. And I met all of them. And actually we were sure we'll win. But as I say, other factors have come into play. And those factors are going to come out and will be known. So we are here where we are, but let us not regret. No time for lamentation. On Monday, they had organized a prayer. Boigo umurai wensi omuske William Samoei Ruto neren awate ayaringe ukona kubwatikana no bochori bubwanyarete gokorekana litukerio rya Jumamosi ni ganyarete goteba gose gusange kerengere kyae na goteba nonye omuske Raila Odinga tabwetie kirogekyo ni gobono omuske William Ruto anyare kogokiwa nemirimo yaye na boigo ogwetuma kwaye omuske Raila Odinga oroboti oro ase embeo. He was available. Whenever I booked an appointment, he was there. Whenever he had to travel, he was there. Whenever it was early morning or late evening, he was present. And he was there all the way.
because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest of our continent. As a politician, I have supported many candidates, right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. Did not let us down. You did the best. You put your best foot forward, irrespective of the outcome. We are celebrating our candidate. We are celebrating Raila Odinga. We are celebrating the unity of the people of Kenya behind one of us. Boigo nigo bano abarai abange banyarire gwecokia na kubaboria abakenya bonsi banyari kumwarigania omusikira Raila Odinga ekero akwirana aiga sense ya Kenya gusekera arache gokorerwa omoyega ekero obo magega yokogwa ase obochorio obu banyari kumwarigania senjira ere ya maskani kiagerani gabere omurai wabange nabo igo ni gabere gakoba omurai obwato mukia ase ebirogo byonsi biri abere gakorigia kose emirimo eri abeire kagokora. The three candidates on the ballot, Kenya's Raila Amolo Odinga emerged as the front runner in the first 2 rounds of voting. However, after 6 rounds, and in a spirit of Pan-African unity, he chose to step down, recognizing that after 7 rounds without an outright winner, one securing at least 2/3 of the votes, the election was likely to be deferred, possibly to the next summit. This decision echoes the precedent set in 2012 when a similar election between Jinping and Nkosazana Dlamini Zuma had to be postponed from January to July due to the absence of a decisive outcome. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. As His Excellency Odinga affirmed during the prayer meeting on February 10, 2025, this election was never about individual victory, but about Africa's collective success, win or loss. We are all winners in pursuit of a stronger, more unified continent. And at this point also, I would like to thank all the people, we would like to thank all the people who supported this endeavor of His Excellency Raila Amolo Odinga. To start with, we want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. And in this regard, again, we call upon all Kenyans to prepare to accord His Excellency Raila Amolo Odinga a well-deserved, rousing welcome upon his return. His exemplary leadership and sacrifices in the service of Africa are a source of immense pride for our nation. This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa. We knew that Africa would have benefited immensely from Prime Minister Raila's experience, wisdom, and so many things that he is resolute about in his public life. However, we have come to accept that sometimes elections don't go the way that we had wished them to do. But as a country and as a leadership, we are extremely proud of the journey that he walked. He gave a great account of himself, and every patriotic Kenyan is extremely proud of our Prime Minister. We know that he gave it his best, only that others thought differently from what we had thought as a country, as a region, and those who saw his strength. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa.
We also, as true Democrats, appreciate those that saw it differently, and we believe in a united and a stronger Africa. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do, given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride, exuberance. We urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing welcome as he returns back home. We want to say we are very proud of His Excellency Honorable Raila Amolo Odinga for the effort he put and for coming on very strong for this position. Even though it didn't go in the way that we had intended, we are still very proud of Baba. And we know that Baba still has a lot to offer in Africa and beyond. And so we just say congratulations, Baba, and to all those who supported. I just want to say, thank you very much. We want to say thank you very much. There are many people who use their own resources to come all the way here. People came in buses, people came by air, people came by all means. People pulled cars together to come. We just want to say thank you, and Baba is extremely loved. I do not think that the loss that Baba withdrew at the 6th round in any way affects the broad-based arrangement. And I foresee in Kenya the union between ODM, UDA and other parties getting even stronger. Africa gose African Union gikanyara korosi gwa korende ekiombekiga nigo giachagite buna Organization of African Unity ase omwaka o 1963 ekyo kiarigetie buna bono okoreta aba gose okoreta chinse chiri cha Africa amo kubwaterana elio konekenga banyarire gutuguterare amanganari ya bakoloni ase orugongoro iga rwa Africa korende kiro oyeika omwaka o 1990s kosekera mwaka eribweyemo chimi kianda kose kero omwaka 1990s nigo bono nande abarai orogongo rwa Africa banyarete gusanga ebirengererio nabo igo goteba nigo barigetie gocha gonchoreria ekerengererio kerio kyokubarwania abakoloni orogongo iga rwa Africa na kwene kenga chinse cha Africa chanyarire gochamo nabo igo konyara gwetenenera nabo igo korigia enchira chiranyare gutumeka enibo eri chibwate erio okoegendereria gose wekinia erio ekagera oyoringe omo orai wenseri ya Libya omanyakanite buna Muammar Gaddafi akanyara gusanga ekerengerere kiae una ekyombekyo kia Organization of African Unity gose kia manyakanite buna OAU kenyare gonchorerigwa gocha koba African Union ikyo bono gekairira ase omwaka bwechiribubere na ibere gose 2002 ekiombe ekyo kya African Union gekanyara koigorerwa abene ko gegachaka gukora imirimo ase orogongoro iga rwa Africa nigo bono omoyego uyu nyarete korawa no yokabeire omurai wense ya South Africa ase emyaka eyo omanyakanete buna omoske Thabo Mbeki abo so mwaka 2002 bono kikaru OAU kikaba AU gose African Union nabo igo ekirengererio kiarenge gose kitambukiro kyogonchoreria ikyombekiga no kwene kyanga bono ekiro abakoloni bachire nense ya Africa nebonete kurigia injira yokunyara kwera nabo igo ogwetenenera erio hoikinia ase ense mweri ya magenderero nabo igo okoreta obo amo ayo nkobwatekana nekyombekyo kia African Union ekyo ase omorai Raila Odinga aringe kurigia ekirugo kyo obonya kerogo korende tacha go kenyora ekyombekyo nigo kigenderete nabo igo amagachae nigo are ase omochori wa Ethiopia ase omoche o Addis Ababa asenseri ya Ethiopia kurumako yo 1963 wika bono kogenda ase omutumuko muke korende keronda chikoirana nechi gazeti nyare kusanga ayande amange anene muno ase chinse mochiri cha siasa.
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandegere. Uzito somya bamura bachiko ya mandegere. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyue korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na wigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chibukindubwao kirwasiririe umwanchwa igo bakorwa obokoreri ubuye bwebirengo by'ichinse cya Michael bunabegerete na bunabakoremya igo bwate kigali kinyicyuka chire Executive Chariot ekora wanigari aina ye Prado n'ikindi kinyinge kigali kiganiro kikorawa na Executive Escort Motorcycle chikasket chabo nchiria ugwanche buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kuruse bari ki video chingiya igo bari magega yenye gitari ya ram nchuba koye obokoreri ubuya samange ba kresimia namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services umuremya chinga kichubukendo bwino no muchando oino. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bega nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchora ne buno kuganya kwa okole nkona bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkona bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkona bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkona bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub
nigo batumurulio ulipa pole pole asuwanjiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imeyo muchomo songo ase barayasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, scribble studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate
certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange inche no manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo kuligererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiru byasero gutwara umucanda twakwa amariogo na amarioga yaitu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao na ande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amarioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni gotokurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura ase ya Spain na ayande ni gotokurusia ase ya California Los Angeles
California in USA. Mario gande nale tukurusia somo chio India na yande nigo tukunyarusia sense ya South Africa. Aya nara Mario gakunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro naende nonya nigo kuru mwaka 2011. Twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chinga chichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosegeru wabo oronene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekionga kiamamogusi. You will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical. Much better when compared to the male students. My name is Jacinta Alma Aita. Thank you and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January. And we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity. Getembe Television ekionga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nabatebi nambasi rekitoroningisi ego kanza mochibu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajenye kotate speaker na kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chirega etibi urwambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majinji betri na raro fogo laki amariko no ari ga kurgwe ga sikuka ko dura duriji meno ga ko bugima buko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chi chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chisora panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646
385. Aiga no numbers aba customer baito bonse asimole na baliganiri kerege ento tobwate na netobwate bintu bich quality chigoro chingia kabisa. Chaso winge na nyora kane tigaminyo ke nyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege ento aserigori lyomubuko o. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Getembe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria obwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abo ase bali na mbeyemo asogotwara machine echekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegerie bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpatu Maliba, mwalimu monne Getembe Technical Training Institute. Serikali ya kolire sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi. Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke. Getembe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Getembe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokindubwao kerwasiririe omwanchwa nigo bakorwa obokoreri obuye bwebirengo by'echinse cy'amaiko bunabegerete na bunabakoremya nigo bwate kigali kinye cyuka kire executive chariot ekorawa nigari aina ye Prado n'ekinde kinyinge kigali ekiganigo kikorawa na executive escort motorcycle casket chabo nchiria ugwanche buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kurusi bari ki video chingi ya igo bari magega yenye gitari ya ram nchuba koye obokoreri ubya samange ba kresimia se namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services omuremia chinga kichubukendo bwaino n'omuchando bwaino. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi bna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getembe Nyamira bypass Nyankongo Road ase orabakere esime 0796145344. Somebody kere email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchuo wekeronse. Omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro yo burugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri bia mono. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonia baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikeranu mbabwate ebinto byamugondobu na chimbusuro chirie chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Obaigwa KH500 nechinde chinyenge imbabwate Rifle seta go surround ups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi kambani ao Obaigwa mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni Obaigwa bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegma inyora amaguli abo nigo ali aya insekegma asebinto byekene otanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asechinsagyo ao buna Kisii, Keroka, Kirgols na Bungoma. Kisii nigo bagutuka anyene roundabout ya KTRH guse Kisii Teaching and Referral Hospital ase bara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 guse 0791444732 Josemo Distributors asubwansubu boleme nobotuge. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Ndigi asoe aiga rinda nyare gutwarira nararia beirika gwateka ase ebirubo byechigosori anene weekend ye yaerire bono kwirongorigereria gazeti ya The Standard aiga igibwate amangana ya siasa entindi ese bwate bicha yae umurai Wednesday omoske William Ruto ekeregwate bana Ruto's blunders ose kubwatikana nekirogo kosobo chori bori wanyarete gukorekana bwa AUC nga mamochoki umurai Wednesday ya Kenya omoske William Samuel Ruto
anyarete gukora ayubona irerete okugwa kwaye Raila Amolo Odinga kero tukurigereria egazeti ya The Standard ese page ya kabere nigegoteba ase page ere ya kane nabo igo ya gatano nigo egukwanira engana eyo segoteba the blundering president ngabono omorai wenze oyokobeka ose oko rua ogochika nabo igo oyokonyara gukora amamocho ase amangana bonabono ayo yobochori anene mono ase obomo obwechinse cha Africa. The blundering president, Ruto's AUC missteps that led to defeat. Nimbitambo kiroki anyarete kuira bitarenge ebironge ebibirerete okugwa kwaye murai wiki amagia ODM Raila Odinga. Raila led the first 2 rounds with 20 and 22 votes, but Mahmoud surged ahead in the 3rd round. Nigo Raila Odinga betika gutangana se ekero chikurichi chage to sentunde ntanganine ya kabere nigo abete ka gutangana gusekora kolende kero ya chiguika cha entunda ya gatatu ya kane kabanga Mahmoud Bwenseri ya Djibouti oyubono oirete erogekyo nero orenge ekora political observers see Ruto as Africa's blue-eyed boy who shone in his first year but failed to maintain that status. Nobono nigo yarorekanire umuske William Samoei Ruto nigo bono akorekana buna omurai oyo tagete kotwara ekerengo goso ebegete kirasike igoro mono umwako motangani kirarengase oburai anene mono chase chinse chinde chorogongo ro Africa nigo Ruto arenge korekana buna no murai orachi gokonya orogongo ro Africa korinde tanyara ku maintain gose kogenderera kotingia erieta erio ase abono omwaka oyo kabere ime ye serikali ngabono egati ya momochari anyarete gokora gose namanganari yo expose gose kobeka bene teneni siasa ya Kenya guchiase chinse chigacha African Union nabo igo ase ogoteikirania gose ase gotandeke nga enseri ya DR Congo yanyarire konyora obosibore kuse yanyare konyora omorembe kubategana nechisegi chiri chigendere taro nigo yarorekanire ngata chiti gokonyense yo nabo igo ekirobono ebwate ekenderete gutwara kungusana na nenseri ya Rwanda nigo bono omoske William Ruto taranyara kwenekenga onyare kurigia enjira yokoreta mochinse chiga ibere echo chire ase ekiombekerikya Eastern African eiga ase Africa ya mocha tokorigera nande page ya gatano Nigeota Addis race. Raila concedes defeat but stands tall. Raila negati yabarai bali batarikoba abange ase ense engima kubwatikana ana amangana ria gukora anene muno kirabeire gakubwa asekera opochori una aigeiga nigo nyarete kuitaba na boigo gotebanga nigo bono aitabire na kumwapongezi uyu nyarete kuira ekiro gekyo Mahmoud korwa ase enseri ya Djibouti ngani gobono ekororekana Raila nikanyarete kuitaba engane yega na boigo akanyora chinkwana chugo sanga nabarai au korwa ase orogongoro Africa ekiro ale ase enseri ya Ethiopia ase omoche o Addis Ababa. Now the former prime minister stood bold, finding words in a tough moment. Abarai abange kiro babire bakubua tibari gutwara nkwana bagusanga nabantu kurendere nigarorekanete numona omuntu bwate umusimamo naho igo akarorekana una omuntu kunyara witaba amachibwano sinando omuntu ugutene nabokongo ase ekero kia aba obokongo kose ekero omuntu arense. He accepted the loss, saying that he was confident his friends had supported him. Ngani gobono are eno koigena na boigo airane retiambia mono ekiagira bali barenge ere niganya leteko tebanga ase bali ba motivating ko chibarenge kumwakira chikura na ndeba kamwakira nigo anyarite koiraneria mbuya mono. Raila's Addis set back a political turning point for both opposition and government. Epeji ya gatano na rimwe gazeti ya The Standard yeritukoria rero nabo igepeji ya gatano na kabere nigo egukwanira obochori obo sebone gotebanga ekero Raila
akwirana asense ya Kenya bono ensemo eri ya opposition gose upinzani na boigo eri ime ye serikali nigo bono chonsi chiro chegose chitabwati eki chiranyare koerera chinga kibune chiga ekiagera tibamanyeti ngitambo ki gose naki siasa ya Kenya erachi koba asia motukare bose tibamanyeti ngana bakwirana abe strong gose abe nechinguru kigimase ensemeri ya upinzani gose nigo wagocha na ndonyorenga oseire bono omugima ase serikali eiga. He returns home empty-handed, leaving his admirers divided and his detractors weary. There are those who want the veteran opposition leader to take up his role of calling the government back to order. Nabono aigati ya bari asense muri ya upinzani baraboniko banyarete kogokera engane yuso okotaira kwae ikirogekyo ekirabono baligeti nganyare kwirana asense ya Kenya abega kurigereria na boigo kunye rage bya serikali ekirasekero ekero yabeire itari kubwatia ogochika itari kubwatia richiko gose ekobuna ama nganari abakenya babonete goikiraniwa na April ya 5 na 3 ne bwateiga umugano obogoichania gose engana iyo kwana na engora guchase family yaye oyoro moseneta we county ya Baringo manyekanete na omoske Cheptumo. So the heartfelt tributes as leaders mourn Cheptumo for his dedication and ethics. Nigo baraya bange bakorawa no murai wense muske William Ruto banyare to gotuma chinkwana chabose chingora chabo chase family yo anene mono litko regoro kero murai wense narete goteba nigo Cheptumo gose Senator Cheptumo arenge umurai ore wetuma kegima na boigo nigo aiga egoteba na Baringo Senator William Cheptumo was serving his 4th term in parliament. Nigo bonaring kentunda yakane ase ebunge. His passing marks the end of a career defined by unwavering dedication to devolution, security reforms and legal justice. Nigo bono abeteka gukora amonchoriria amanene anene mono ase birogo biria abere usase chinse mochira abere ka gukora emirimo nigasireti emyaka ya kare nigasireti ubugima bwae kare emyaka 55 nebere gose 57 years of age. The Senate of Kenya has lost a leader who firmly believed in devolution and used every opportunity to advance its cause and the welfare of Kenyans. Oyo no oyore omo speaker we Senate omoske Amason Kingi iganyarete goteba nigo bono mo senator oyo iga Cheptumo aringe mo senator ori onyarete kurigereria gose geta engane yega ya devolution gose ogotwara chisirikali chinke ase chi county eri okonekinga amaganiari ya Bakenya abekirwe gosio anene mono ko wakilisha Abakenya aria ase Senate nigo bono nyarete gosirio bugima bwae ase enyagitari moime yo muchio Nairobi korende family tenyarete korokia mboro irekia bwate korene nigo banyarete kwana no roboti buna nigo abirika gotwara oboroire ase amatuko aetire na aboigo mbanyarete gosanga gose gukwana nga mboro irekia obwairete obogima bwaireretere gosiria obogima bwae korende nigo tokomuganiria anyare gose omonguru abeke ngoro yae ase agia na boigo ne bwateiga omugano o kurwa chinse mochiricha na kurusegota wetangula whose deepen essential motion against him is filed ngani gobono ya chakire korokana nigo abantu bachakire gose abarai oime ye bunge nene bachakire koligia chinjira chokomo rusi avisi omo speaker abwe bunge omoske Moses Masika Wetangula na togo tigana ni gazeti ya The Standard nigo nkoko lige gose nigo nkoko manyanga gazeti ya Daily Nation yeli tukoria rero nigo ewatelingana limwe mwaiga esegoteba big test for Ruto Raila handshake nigo bono yarorekanire nga egati yoko bwatana okoiga gose gokorosia serikali ya broad based bono kwabe kirwase iratiri goro gose amatemwa kubwatekana na okugwa kwa Raila Odinga kurwase ekirogi kyokia AUC politics loss paves way for Odinga's grand return to the helm of ODM party.
niga bono nga ukose ukutaira kwaye obo sobochori ubu banyarete gokorekana omusikera Raila Odinga nigo bono ararorekane gochigocha na inde koba nere omoteneneri wekiama keri kya ODM aya naro egati ya amabori ari abakenya bange babire bako eboria gose ebirengera bibiri abakenya babire bagosanganga ningi kirache koba ekero Raila iratokete iretie kero gikya AUC chingake na chiga bono torachie komanya gose torachie korigereria tumanye ningi kigenderete ase serikali ekero bono morai gose muske Raila Odinga atari ase omochiori o Addis Ababa na ndekera iranete full force aiga ase nsi ya Kenya nse mokiaraso serikali ime aranyare goswa nabarai bae gose nigo arachi gotene na bukongo nande kuirana ase ensemeri ya upinzani bunabereka gukora asimia kemenge peji ya kabere gukwanira engane yu ya Cheptumo esagotana man who ended Moi hegemony in Baringo bows out nigo bono nganere orenge omoseneta uyo nyarete gutuguterare oborai buri bwarenge ngano bwegesa kwekemo ase county yo ya Baringo nigo ekero obochori bwa omwaka bwechiri bubire 2022 bwanyarete gukorekana nigo bono abete gakumwaka isiko gose anyarete komobua oyu obarenge koriganere kiro gekyo oyo renga omoske Gideon Moi ase county ya Baringo ebwata iga evicha yaye omoseneto yo omoske William Cheptumo ekero habe arenge kare emirimo ase omwaka o 2023 nigo egotebana we have cases of serious challenges to security in parts of the country. It's our responsibility as a committee to liaise with the government and security organs to look into ways of ensuring safety of all citizens. Ngasense meri yokorigereria mangana yoborendi asense ya Kenya omoseneta Cheptumo nigo abase omostario obusio nande nogo kunyoria nga nigakorose county eri ya Baringo county yo yabeire kegotwara okobura kwa morembe ekero ase ekero no ario konyoranga abananchi nigo babwate ebioma bagenderete kurwanani ase amangarari bakobuna bono etugona boigo oboge saku ase chinsemecho na epeji ya kane ekeregenderete kukwana mangana AUC egotebana political ramifications. President Ruto's failure to send Mr. Odinga to the continental body means the veteran opposition chief remains a key player in the 2027 presidential contest. Na ugotaikirania engana goseireria nyarete koria yokonekia nga onyare komotoma Raila Odinga gochase ekirogo kirikia AUC nigo bono omoske William Ruto abonete ko yarigane kyagera nigo bono era yarorekanire Raila Odinga na chekoba koska twara libagari nene ase obochori obonene bore bosibo mwaka 2027. Odinga is expected to resume the leadership of the ODM party. Ngani gubona arorekanire agochokwirana kogendera gutenera ekiama kirikia kia ODM na aiga ne bwate birengerero byae uyu kabeire omokonyu murai wense Rigathi Gachagua Segote Raila's AUC loss a blessing in disguise, says Gachagua Alice. Umo rayo yo umokoro gose Gachagua na boy wakerale na baraigete kurase gose bari abasani bae nigo bono banyare gote banga ogoteira kwae Raila Odinga ekirogekyo taringa anomuchano monene gocha sense ya Kenya kolende nigo ere enga na masesenia nigo bono kurwa ase gose ase orugongo ruriro Mount Kenya baraya bange banyarire gochengira egetambo kirekyo ese bagote bana region celebrates former premier's fall, saying Kenyatta or Karua would have won. Ekera bono banyarte gusange birengere byabona goteba onyendiri omurai wense akwanera omurai wense omukoro uru Muigai Kenyatta gose oyorenge asensemo ya Azimio musubati Martha Karua achie kulige kirogekyo kango nairete korende taringa Raila nero renge the best candidate uchakoira ekirogekyo yuko bwatekana na abarai kurwa chinsemo echo cha Mount Kenya
muna bono ni naraiga ogotebana we are not feeling sorry for Mr. Odinga but for how we made the wrong choice. Mr. Kenyatta or even Martha Karua would have bagged that seat. Uyo niga manyekanete una Murithi Kang'ara Nyandarua naboigo ase omuseneta o Nyandarua manyekanete una musike John Methu nere niganyalete goteba we are not celebrating Mr. Odinga's loss but the great opportunity that the flop presents us to have President Ruto boxed into submission that he has to rule this country as per the aspirations of our forefathers. Ngani gobono ekororekana okugwa kwaye Raila Odinga kurachie ko orokia enjira omuske William Ruto arachie kora enseiga kubwatikana na keria gose nyabuna chisokoro chia aba Kenya gusabarai bali babiri bakurwanira ense ya Kenya baganetiye korende taringa okomusuguma gocheisiko Raila Odinga erinde tanyara gotenena bokongo asense meri ya upinzani omuseneta Nyandarua ereniga gotebere neri bagali nene erinde Kenya enyale konyoro burayo buya kerebwate opposition erengia na boigo serikali egokora korengana no kugania kwa aba Kenya ayo na yo arekorase chinsemecho cha Mount Kenya. How Ruto baggage sabotaged Raila bid. Ikaro okurigere buna bono nga ebitambukiro konye bya ebyo byarengia se gazeti ya The Standard nero nga ebitambukiro egati yabo biri byage siasa ase orugongo rwa Africa nabo biri omurai wenze William Ruto anyarite koira nabo bono na bibono byachangerete mono kose nabo byirerete Raila Amoro okogwa kurase ekiroko ekyo kya AUC ayoko yanyorase page ya gatano akabere gazeti ya Daily Nation yelituko oriarero na aiga page ya gatano na gatatu kokwanerere amangana yoko saba amadeni korwa chinse chinde sekote Ruto borrows 570 million a day in new loans ngani gobona avereka gosaba million chire chimisano 50 nebere aseri tuko ekero aichigane chibase chigo sabwa seri tukerimo ekero obono amadeni amaya achakire kubekwa na inde gocha ase ense ya Kenya ine page ya gatano na gatatu gazeti ya Daily Nation yerituko riarero no konyoria nga ase chinse mochiri chebirugo biechigo story Clinton Ondigi na chekoba aiga asige kegeke sana kere ebosio rinda nyare gokwerera na kibiminano ebyo byanyarate gokorekana nigo egotebana gazeti ya Taifa Leo egukwanira mangana yo ya ODM naro segotebana hatutamuruka Ruto ODM nigo yatebire ngabono teriko cha komotiga Ruto nonye Raila Amolo Odinga tanyari tukoira kirogekyo kya AUC. Ningependa kumshukuru Rais Ruto kutokana na msaada wake wa Raila katika uchaguzi wa AUC. Hatuwezi kumlaumu yeyote kwa kupoteza kiti hicho. Umubunge oyiga Suna East muske Junet Mohamed nigo anyarete goteba onde bwensi tayobonete kupikirwa mamocho kubwatikana no kugwa kwa Raila Odinga kurwase ekiroge kyokorinde nandenga ODM teriko cha kwengusa magega buse teriko chigotiga kubwatesia serikali kubwatikana no kugwa oko egotebanga nigo barire ire se bagotebana sisi na Ruto hadi 2027 ODM wa hapa. Raila asema kuwa ndiye aliyetaka kuwania kiti cha AUC naye Ruto akamsaidia kujipigia debe kote Afrika. Raila niga mwigirire muske William Ruto sagoteba ngatari era umwete kerengererie kyo korende Raila umanyane nero nyarete gwetuma gose gochaka gutwara ekerengererio kyo kora orogongo orwa Africa gwetire kiombe kyo kya African Union ndocha mangana ayaiga yekiombe kya African Union nigo betetense mono anene muna sechi gazeti cheri tuko oriarero Nyanza kwenye mizani ya Ruto baada ya Raila kubwagwa AUC ngabona orogongo rwa Nyanza nigo bono kwa rwabekirwe eratirigoro kubwatikana anoko gwo bono tibamaniti bagendere gusegeta guse
koba gotiotereria serikali ya Kenya Kwanza gose na inde bairane ase ensemeri ya upinzani unakurwa matuka magega nyanza ya berige komanyekana una nigo ebwate upinzani gose abaraya bange bari ase ensemeri ya ODM gose bakoba sensemo ya upinzani bono rogongo rwa Nyanza nigo rwatigere tomanyereri esi irogosoa ayo na yanda mange na boko ya nyora sechi gazeti cheri tukeriga umwancho morigereria nekerongo kunyorenga ekero turachi gukora aria yechigo sori ntorigereria ibirengereria bike igoro buna bakenya gose aba gusti banyari to sange ibirengereria byabo kubwatekana no kugwa kwaye Raila Odinga ekera kwira na sense ya Kenya na rali egati yari abakenya muganeti anyare gukora ase serikali iga na rali korende ase bono nigo nkogenda ase mukomoke irinde nyare kumwarigane Clinton nere Morin banyare kurigereria chigazeti cheri tuko ori banyare kurigereria amangana yechigo sori cheri tuko riarero mancho murigereria endera gusangana into kendera kuba na intwe ase omurubiriga Etwani ya Getembe Clinton ndigi na Morin siango ase ebribo yechigo sori egeke kerebosio Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Vision ekionga kiamamogusi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ekionga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli abali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisii, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Obaigwa 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mogusi asa atambe twaberire gaiga ase Getembe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pese elinda nyoro bobwenia obwega boito
aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gando siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwene boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwake 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange nabuku bakirisi gwetras chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna. Sio kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyolere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutenyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsa mocha kibirigo kose Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumo chulia Nyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumo chobosongo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku life got better. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwatemerega gose nuganetimeraga yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yemanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebunemerega yawe yaikiranire boronge mbabwate ibirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations asemenyega yonsi Boigon korosya bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosya bare CNC decorations ase bintu abuna kubutora chi black sheet korosya merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Maragoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Buffer Tents, the home of quality. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
1 2 3 4 5 makopio ene ng'ombe bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi kama kopio eng'ombe ye kayaho entere yirugete ebine bianda mama ke muntuma eng'ombe ye nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka neregali ekorukunga enokem agropet enokem agropet enokem agropet limited enokem agropet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo ko no na lioko yoko sibye kenyambi iga right direct mogondo ko very clear enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba enokem agropet egotiri na keregento ke korukukio pole mitata amangana ye chingo ko gotuka enokem amangana ye chiombe enokem eduka ya bene ne kabisa nge gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisii town chogo esikati kiri aje bono okonyora enokem agropet ase eduka ya bene ne mapema enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amaguta seli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibeng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibeng'ombe Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asili gulidya mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge ase chinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa ase mete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubyo olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mu cyobosongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwekira
ekerano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi Obaigwa enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biashara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom ya Etwani go enkale eyuerengia na Obaigwa ekogokia liso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Getembe abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na Obaigwa cho tebereria kende gensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na Obaigwa ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na Obaigwa box corrugated asibigo babwata boomerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na Obaigwa na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na Obaigwa web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na Obaigwa na green obutambe bwa mabati yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakerania amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyareka bo kwerorera amabati yo akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chinga chichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asomochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwobo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda
ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Naisanebe nikinyuma yo kabiri mwaka no gwikibere emerongo 25 na kikimare ne tukori Jumamosi na nenda gitinga emambia bona gete koba India na ndentegerero super biliga bwetwanyo yo ndete ime ya Getembe Television na kikimabuna matikere tukori Jumatatu ase umuri biliga bwetwani ya Getembe tutwa asikenikeria Etwani chigosa na kikimabuna enchemorensi yango togochana oyo Minto Clinton ondiki Oyonda kora chikunyara ko baga ukumani kurwa sensemo ya ni Kenya ko baga ukwalika ni tukoria rero ko botonya ko tokora se eyikiga yaite no ikengeiga chigosori a ko bachigo chiko sori bwa ebintu a byanyari ko babigo koreka team a Kenya rero ubino ne batebanga team ya Manchester United digero cha relegation lakini all in all chigo nandi wikatwikera nega sense Clinton wakire sana karibu nchomo rigaria se chidagekanga gatoto chirivo siga subwa komanye nikiwa mo ye chigosori eikendiga buna morina Chicago kumanya nchekoro kwa Clinton ondigi nuko sawa kwa nga Jumatatu yawe achakira senchirengia na boge mambi yago achakira senchirengia kwa neke ikiga ne chikobengia kege masoko bako ga gantu bwate chigazeti to gocha kurigeria sobwango tutaraswa go kumanya ayane getigwe ase eikendi ya itete na mange ayane kiwe kurinda soko bako kwa nega nimbate gazeti ya Daily Nation ne gazeti ya The Standard maiga yogo sanganele Matildah Obaigwa somoro byoga ndrate bwetwani na chikwera na ase entunde yende na nyara ko bakago sangana ya sensemo ya magazeti tegana ndutura sangana ya sensemo ye chigosori ase gazeti ya The Standard ego tebe page ya magega Gor Mahia ya ko bageko ne kya gosori ya sama miraniari a Kenya Premier League agendrete usaendra agendrete ase weekend ya erete ase timu ya Gor Mahia ya rutu makario gotabeka ne goli ne timu ya Tusker igendo kirete baraboko gendra commentachi point na boigo kina oso ase dibagerio ria gatatu nyoro mwancho murigeri lige igani gagendrete kuragwa ni timu ya Police FC ase boigo timu ya Police nemurikeire bagotabanga point 41 za Kenya Police zinawafanya wanaendelea kuongoza asebon bagotabanga the Gor Mahia head coach Sinisa Mihik in their match against Tusker at Kenyatta Stadium litko rigoro niganyatko bagakoro kya okwayo kubwatakana na matoke timu yabere kugendra kokori ase enseme yo mwanchu murigero mugano yo nabo chikonyora se page ya maiga gazeti ya The Standard naboigo ntubwate chigosori chama minyoko ase bagotebanga Kiplimo Bags New World in Barcelona race ase chigosori chochene getwe cha half marathon kicked with a big promise at taking points. It delivered home surprise ase chigosori chochigende Barcelona half marathons winner men's race Jacob Kiplimo, the women's race Jocelyn Chepkosigei, world record by Kiplimo yarenga chida kemeronge 5 na isano nemo nechi second merongene ne yamase pejio mwerio mwanchu murigeri ase gazeti ya The Standard nabigo ase bari bare abatyotere bechigosori cha golf page ya 31 no chikonyoro mugano wari agendrete bagotabanga golf is a game of patience, strategy and camaraderies. Playing with the junior and sharing my experience give me immense joy. Hoino Mogosoria oyo mo manikari na Bupen Shaha kurase ensemedia trustee at Nyanza Golf Club ochikonyoro mugano yo asenchirebo ikreno ase gazeti ya Daily Nation nero page ya maega ni murikerete egosori yo twachika okumanya ya Gor Mahia ase ebichere gagune yo mor kyomone bwe timu yo Sinisa Mihik okonyarkoba gakonekia gukwana nabatyoteria baye Ibrahim Hussein, the legendary athlete, nurturing future stars. Mwanchu murigari no chikonyoro mugano yo asebari abatiotera be ensemega yama minyoko abigo omugano o golf no murikira se page ya 31 nara yokura se gazeti ya Standard na boige gazeti ya Daily Nation. Akoro sensema ya gazeti ya Taifa Sporti
kigima ase taifa rero ase semo ya taifa sport ndio chiga iga kurwa se EPJ iga yomweru kabisa tukuchakira se kemenefia na tugati ye team ya Gor Mahia mane team ile ya Tusker FC mbali bara itase mesema merani ayo bakubatra ne team ile ya Police lakini goro omoteneri bwe team yo ya Gor Mahia yo mane kantu na mhi sinisa ni ganya tukabaga ko kyo kogokiwa na mono keraro chenga team ya Gor Mahia yanya likobake gokiria team ile igoraria se MSA ya mamerani iga AKPL na sande gosori ende yana getunga team ya Liverpool na team ya Wolves ase ekenga Liverpool wa bomoa Wolves kutoa pressure timu ya Liverpool ni goya ingete timu ya Wolves anda ke koro kinga wakona ule ubabe bogo chikumukia kombe kyo kia chinko yichika cha Uingereza gose English Premier League na aboigo asense moja mamerene liga timu ya Bayern waponea doruba kali ya Leverkusen kusalia pazuri Bundesliga mimi na nobiria bya gosore twase NC Media ya Germany kale timu yo ya Bayer Leverkusen ya gosoria kigima asama merene ya Bundesliga nanda ke bakanyara ko bago ponea Foska mutuo nigo ndo chiga sense moyende nigo Kenya yazoa tikiti ya kombe la dunia la handball ya ufukweni bila jasho. Banyore libaga gutatiga gutatiga chiko sori chibanya ko bako gosori abanyari ko bako nyora libaga yo kugenda okole bya ase gosori ya handball inense ya Kenya. Chakol Queens wembe katika NSL ya wadada. Eligeria basubati timu ya Chakol Queens niga gendete koba o wembe na mono to kwanda ngaba kunya ko bako genda okole bya gose batara nyora timu ende yose kunya ko bage ko bakiria. Asande nande nigo timu ya Guche Stars wapata nyota ugenini Sigalagala ikila huu mechi ya Chiochira se Division 1 chiko sori chiga ase timu ya Guche Stars hapo sori ya Division 1 nige timu hiyo ya Guche Stars bagotebekana nga wapata nyota ugenini maiga yo kunyarko bako ingera timu hiyo ya Sigalagala agori tukorigoro ase timu hiyo ya Guche Stars ikenda tukora amamiranya yo a Division 1 nabo igo Sunday nigo Kenya Cup Cabras KCB na Oilers hawashiki vita vya kuhepa shoka vikachakacha echo ne chigosori achiri achikwane kigwase kombe kelia ya Kenya Cup ase NC Media echi yakole kanteri tukoria ya Jumamosi na Sunday Jeff Kosgei ni malkia tena Barcelona half Kiplimo akifuta rekodi ya dunia iyo NC Media ya maminyako oyo nyatukabaka korokia gusika kolikia rekodi nye ase oyabwa ya se mamerani ya mameka ya kante asense media ya Barcelona oigo mwancho motekereri ayo no morigali ayo nsinyo guchiko nyora se gazeti ya Taifa leo maiga usike maiga ya asense media ya Taifa Sport ayina aranya ariko bagakwana kigwase gazeti ya litikoria lero kitakichiga ikominesa nebero mutinyo yo kabera itukonere Jumatatu mwaka no gwechiribere emerongebere netano nakiki masemina no biriya bya KPL banyatiko biko gusorwa sentunda iga yemerongebere na isatu asa mamerani ayo amane meyense ya Kenya takandi kabisa ntu aroche bimina nebinge banyatiko biko nakibwa na matuko yegeti micha Shabana banyatiko bageko gusoria ekemena kia basegeti kia Kisii Stadium ne timu ya Mathare United lakini wakamaliza sare ya tasa hele mina nebinge bya negativu of course unatuachika kuma nyomo ancho modigaria na beti Gor Mahia yarwete makario gotabekane coordinate timu iri ya Tusker timu ya Shabana karuma kario gotabekane go ne timu ya Mathare United na kumanyirika une chikosori chinde chene gatiwe buna tugo chikorigaria se imena bigati yabo nabo igoto chikomanyo mwanchu murigira karaboniga chitimu nga kichikorete bya somo baro bwe chitimu chitiga tiko bya sama mirani yo Kenya Premier League timu ya KCB yanyari ko bageko korea bya kurwa bukere season yanyati ko bigo chaka legwani yabo yabere ko yanyari ko bageko myakabya indwa to korigeria kero legwani ya chite ko nyari ko bageko era andake basi ke borso kero banyati ko bakungirwa sigiti keke Kisii Stadium ne timu ya Shabana FC chigoli bera sirigana risegam ko bantu waru chike mina ne kyabo Kenya to bageko ne kigwase ikendi igaba ko solitina batoto ba Mungu the sofa paka bakanyara ko bako baingira chigoli bera sirigana risegam ko kuri timu yiga ere inse ya yobora yibwa ya kwana etimu yiga nigo yarenge inse yobotenirwa ya ambani oli chiete Tanzania akaro kuligeria akara yetigete timu yiga performance ya yarenge sama okainda tora tabenga it was poor lakini karo kuligeria bone timu ya sofapaka ewe kere timu na yanyara ko bage kuyingira kimwe ne kiane gatibwe nigo etimu yo ya KCB yanyata ko bage kuyingira chigoli bera sirigana risegero nakikima ego lintanga nigo yakungetu no mogosore Jack Ongaga ego lyakabere kanyara ko beko bungwa na mogosore Charles Ouma Junior nanyama iga mogosori oboyo mukunyara ko baga kwegwa red card gosori yo taranyara ko bage gwikomo erio nigo banyati ko babako nyara ko babako elikiri obuya segeti ekyo ime county ya Machakos ya Kenyatta Stadium nakikima kanyara ko babako nyara point isatu chira nyara ko bachiko bakonya asemesa ya mamerani ayo ranne barono chien
James Kinyanjui, mzee wa Majoba. Filemon Nyakwaka. Tukizi ile. Kuna uwezo wa kumaliza lakini alicheza mkono. Kwa nataka kufunga hand of God yake Diego Armando Maradona. Nation Wekesa. Anairusha ndani Nation, ametoka Evans Omondi Uma, pangua bado. Upo ndani kule Filemon Nyakwaka bado na udaka tena. Evans Omondi Uma. Alirusha Nation Wekesa. Akaachiwa kipa lakini ukamtoka, lakini ukarejea kwake tu. Ana bahati kweli kweli kama sasa. Angelaumiwa yeye tu. Baron Ochieng, Boniface Munyaza tena ametoka. Wamepata goli. Jako Nganya wakishangilia kwa furaha tele, naambia tulieni. Baron Ochieng anasema mimi ndio nitakuwa kwa ya master hapa. Kila mtu achomekee mwanzo. Nitaonyesha style zangu. Baron Ochieng akikam through. Hii ni gani Baron Ochieng? Kushoto, kulia, tuajaze. Wametengeneza nafasi kutokana na kona. Ndani uzuri. Alitoka langoni na kaukosa tena. Jako Nganya akaenda juu kwa bora kabisa na kuweza kujaza kitu ndani ya kamba. Mbele ya mlinzi ameshinda mpira. Jako Nganya akamzidi maarifa. Baada ya hapo kakata mauno. Timu ya Batoto ba Mungu. Anza naye Joseph Kuloba. Anaingia ndani uzuri Joseph Kuloba. Ana kushoto ya hatari Joseph Kuloba. Onjimo. Ameikosa Edward. Leta cross ni kama anachilia fataki. Joseph Kuloba. Kini Edward Omondio Ndimo. Nje. Anakata Farajo Den. Amekea Ondabu. Mchezo usiokuwa wa kiungwana. Kadi nyekundu. Charles Auma Jr. aliweza kucheza rafu ile. Charles Auma Jr. na bila alinyosha mguu kweli kweli Charles Auma. Charles Auma Jr. Dangerous play. Au huenda akacheza kama wingback. Huku Suleiman Manzuro Kwaro akicheza kama mlinzi wa kati. Amechelewa Suleiman Manzuro Kwaro. Edward Omondi ameachiwa mali kumaliza mchezo kabisa. Ondimo! Danjora's finest. Anaificha mali kwenye sefu ya KCB. Made in Danjora. Anafanya makubwa ndani ya uga wa Machakos. Ameificha mali kwa ubora kabisa na kulock safe ile kuhakikisha kwa mali yake ipo salama, wakipokea madini kutoka kwa Ezekiel Arigo Sachi. Mwanchwa omo rigeje Getembe Television yakini kimino Kenya tukabage kwa nekiwa asense media ya Machakos County sekretariya Kenya Stadium katoro timu hiyo ya KCB nya tukabage kuengerwa na timu ya KCB kato kulia SMS ya mmerene ni kama wanateremka kidogo kidogo because hawafai kupatikana nafasi walioko sahihi. Lakini ni vizuri asengencho unaweka kwa na litangane timu ya KCB kato achageta mmerene KPL season iga bado karibu ya sana. They all in fact almost the entire first league na bado kora lakini rende gochikatiga kubwatkana monchori ari aenekiwa se timu hiyo na boigo unawachika gote avanega tichi timu chikandate gokora monchori gochencha borke na boiga bagosori timu chinde changeire gokoribu yabono bali bado gutangana wameanza kushuka no nyentaska yanje ruseti KCB ari karakego lakini we are seeing police nero ya chire nero ya soire gari itakuwa kigumu sana kutoa police. I can say police na barabu bago chiko ba inconsistent na KCB bo setaska. You never know, things might change. Asengencho Gor Mahia inakuja taska nero nitake kuira na igoro gari teams zinafanya vizuri kurende wikiraboniga timu ya KCB ero of late teraba keko koribia and I think timu ya Sofapaka in as much as bakorete changes as management yapo
I think wakiendelea hivi they are coming on track. Ako bantoro singa basu Getembe kali bagali ya kianda. Kero nyotinga kero omuteneri bwe timu yo ambani kero bonchore bwa chageta nyatari bagali jo kugenda asensemeri ya Tanzania. Kanya tukotokora timu yo yarengeri bagali 15 16 lakini bwana iga agosto kampaka bagali ya kianda. It's a good move. It's a good move. Asenga nchuri bagiri ya kianda roche chigosori agosori so far 21 niga bwate onyara kobaga kubwa chigosori sano na ibere timu ya sopaka ya chigosori sano na ibere yanyara kobai kurwa makali chigosori sano na ibere yanyara kobaki go itu chigosori sano na ibere point ne merongebere na isano na isato na ande bako gandraiga asenga ncho chiga isano na chimerongebere sano sato 28 mbali yare bobe kero kurigire mo baruwe chitimu ichinde chiga ndratiko na kiasi genche timu ile number 3 ya Gor Mahia point 35 keroko beka 35-28 echine chi point ange isano na ibiriga that those are 2-3 games banyara ko baba ko basiri bagarigia abya kigema mancho omorigere ntonya tukabata ko ne kiabuli tukuri barasegetse kya Kisii Stadium timu ito ya Shabana FC ya timu ya Mathare United segetse kya Kisii Stadium timu hiyo gosegosoli ya iri tukurigo nigo yanya tukabya kwera makali ligi na lisegero baka tukurigeria gosoli ya Asentunderi ntanga ngo Leg 1 timu ya Mathare United nigo yayengete timu ya Shabana igoli ya Masirigi na lisegero so which means the first leg timu ya Mathare United nigo yanya 3.3 akatugocha abuli tukurigo which means timu ya Shabana niwe ile timu ya Mathare United chi pointing yanyolire point ya yemo igoro nigo timu cyose cyenye ate point ya yemo naseke minageriye kitekere timu ya Mathare ya yengete timu ya Shabana egole ya Masirigi ndese timu ya Mathare United kanyora chi point 3 nabo igego soli yo asenchera yo wekerano ligi kuu taifa na kwake Maxwell Muchese Mulili inapigwa ndefu huko anapambana Dennis Okota nayo Oko he missed the sitter. Michael Wanyika kumepigwa pasi ndefu na akapewa nafasi yeye mwenyewe na mlinda lango. Zungumzia mchezaji Dennis Okota, nafasi ambayo kwa wazi angeuchukua tu mpira juu. Timing ya mlinda lango mwite Michael Wanyika amefanya kazi kubwa, ametoka kwa wakati unaofaa. Utamuona Sami ameyokota mali ni ndani ni nje. Kataa lines amesema hapana. Manake ilipigwa pass ndefu ile. Langa kwa anatokea leo. Unaweza kusema Sentini imesimama vizuri. Ila final touch yao ya kushambulia ndo haija click vizuri. Ameipata sasa Paterne bado Donald Ange. Ange anatumia mguu kushoto. Sasa huyu ndo Donald Ange Paterne waliomzoea. Anapotea sana lakini unapomwona ni hatari. Japo akipata mipira mingi mchezaji Donald Ange, lakini anakuambia uzuri wake mabeki walimwangalia tu akakosa kupeana pasi. Ni yeye alikuwa kuficha pembeni kule juu. Haiti angelipiga pasi. Mohamed Kiluma alikuwa anamuitisha tu, lakini kitakuwa cha moto kweli kweli. Popote pale ulipo karibu sana kwa 45 kipindi cha pili. 45 ya lala salama. Shabana yupo nyumbani anatairi. Mathare United yupo genini naye pia na sufuri. Imetengenezeka nafasi. Naileta nani Brian Mishira Mikiro kichwa. Elvis Osoko Chieng. Hii ni zaidi ya free header. Walikuwa wamemtazama tu mabeki wa timu hii ya Mathare. Amekosesha mwelekeo wa kujaza mpira kwenye kamba. Lile lango pia alikuwa ametoka kwenye eneo lake. Haamini Elvis kuwa fasi wanazozipoteza watakuwa Mancho morigeria kione kimirano kene gatigwe gati timu iyo ya Shabana ne timu ya Mathare United asbaru makariyo gotabekana egori neba negati chigo sori tu akoro krichene gatigwe korende ne chinyinge chene gatigwe timu ya Gor Mahia ndo achika okomanya
niko baruti makari yogotabekane gori ne timu ya Tusker timu ya Police FC Kanyorobo bwi gwechigo libere asebo sanet askiraba yengete timu ya Bidco United gendo kyaba konya tabara kogenda kora elige yo kero monera chikorigeria ya umubaro gwechi timu ichigandra tiko koribu ya timu ya Bandari niko yengere tune timu ya Talanta FC timu ya Muranga Sel ekanyarko bage koengerwa ne timu ya Ulinzi Stars chigo libere asayamo timu ya Talanta niko nyato bwi chigo lisata sebele ne timu ya akerengere timu ya Bandari Mara Sugar nero ekanyarko bage koengerwa ne timu ya FC Leopards chiko libera sayamo ebine mina libene kategori tukoria Jumamosi timu ya Sofapaka ekaengerwa ne timu ya ekaengere timu ya KCB chiko libere asebosa tuwaligere kemina nikyoga we timu ya Karubangi Sharks Karumakari yokobekana chiko libere ase ibere timu ya Posta Rangers tukoria Ijumaa timu ya Nairobi City Stars na ile kaengerwa ne timu ya Kakamega Homeboys. I think this was game of the weekend asengencho tukoria Ijumaa timu ya Kakamega Homeboys ekanyaro we chiko lisan ase bosa keraba yengerete timu ya Nairobi City Stars match week 21 so far tiga morinera nyara kwa korigeria umubaro gwechi timu icho chiganda tiga koribu ya so far ende tomanye nebane timu ya Shabana namba kiere na boigon timu keganda kora inchiri chechi chisiegeti ya sokobo ya gogo so sensible regulation na kigima timu ya Police FC na rete libagaliri ali tangani match point emeronge nene ya mweka bwatu bwane timu ile ya Tusker FC iyo bwatu point emeronge 3 na kianda timu ya Gor Mahia nigerete libagali agatone point emeronge 3 na isa na kero kuri timu ya Gor Mahia nigo ya nyoro mokocho muya uyore kurwa sensemere ya koresha timu ya FC Leopards nigerete libagali akane point emeronge 3 na isa to timu ya KCB kere libagali agatone point emeronge 3 na ibere Bandari FC kaira libagali agatone manage point emeronge 3 na ibere timu ya Kakamega Homeboys kaira libagali agatone na kabere manage point emeronge 3 timu ya Shabana FC kaira libagali agatone na 3 net point emeronge ibere na kyandikira kuri timu ya Shabana nyale ko bagego soko bantu waranga kera libagali ya gatano tukatwara ko gena onyandiriye bwe gosoli ya ringe next kango ya sekretari libagali ya gatatu lakini bono twara ya nyale ko bakego tirimboka naseke minano kende gosase timu yende ya gosoreti ase ikende ige yenyore to bubine timu ya Sofapaka ya timbakali bagali ya kianda ase bat point emeronge ibere na isana isato nabo ye timu ya Ulinzi Stars kera libagali ya 10 nechi point chiria emeronge ibere na isano na ibere yeko chibungera chitimu chiria 10 chingia sama mereni gosase mesema mereni ga KPL ase season niga yo mwaka bwechiro bere meronge bere na inya akato kuri tiria chire iri bagali inse kabisa ne timu ya Nairobi City Stars yabwate libagali 15 na 3 timu ya Bidco United kere libagali 15 na kabinage point 19 na seto chire ngani timu ya Nairobi City Stars timu ya Posta Rangers nigere libagali 15 na limo nechi point emeronge bere na ya mechi ere ngani timu ya FC Talanta eyo libagali 15 timu ya Matildah United ya gosoreti ne timu ya Shabana FC niga ereli bagali lia 14 point emeronge ibere na ibere agato chukuriria goseka to gantu kuriria semene bya KPL timu ito ya Shabana FC nero biri gocho tware kemina no bagatatu bikeiga kerera chikwaliga ngo ne timu ya Tusker FC na kero kuri timu ya Tusker FC ereli bagali lia kabere asama merani ya mesega so tu tangoja tuone itakuwaje kwa bakera to kuriria timu ya Shabana FC anda kenda kwa denga yabere sama onda te kainda una chitimu chiga china na cha EPL kwa bakera ego ikera na chitimu chiri chira itigora lisebesa kwa nyaranga ego tware win ego ikera timu no bega kwa rewa bo madare baenda either draw kwa rorira igo bona ekemena nekera chikwana kigo bagatatu bwiki ngambo chikonya kwa to ko ligeria ngaki timu iga ya Tusker FC nerera gendre kwa bagego kwa nerera gende kwa Rwanda ko ligeria bagali jogo tikara ase okora emesa ama merania ya KPL na timu ya Shabana FC kero tware kwa no mukocha gwe timu yo litkorego nigata bata nigabwate kirenga kinenge kigo chikomuteneni oikango temare ju chini arolenga ngokora no nyane signing chiganeiri obonchero batanya kwa bogo ikomo elio ngokora signing elia ndake konyara kwa baga kugendera gokonye timu yo ya Shabana FC Naki makato ganda tego sukamoto mwanchwa omorigeria emina no bya EPL mbya tiko biko gosorwa abo gose weekend yiga anda keto kwande mina nebine nebyo byakolekaneta se weekend yiga ngati nkemina nakiora kwaneke naye because emina no vya enekiwe it's true kurwa litkori Jumamosi litkori Jumapili and of course kero kwa na chitim chitichina nebuna Morin aikire coach kakoteba go chitim chanyo ritobo bui timu ya Liverpool timu ya Arsenal timu ya Manchester City iranere as a race ya top 4 na poiko
timu ya Chelsea nero negenda te gutwara imichando of late. I don't know what is happening. Asenga Enzo Maresca wengere ka gutwara chinga kichinkongo mega yokorokia ekemina nega itindi yoko ena kya nkuru andrare top 4. It seems inga withdraw the Kurwa series, and of course as always the team ya Manchester United negenda te gutirimbo kanero. In fact 2 positions so ya se line eri embariri yansa relegation, but mina nombia negative team manya tito chake ni timu ya Chelsea ko chakere ke mina kiki negative ritkore joma egati iyo timu ya Chelsea ne timu ya Brighton timu ya Brighton yale alikuwa ni timu hiyo ya Chelsea nike mina neki negative ko bage kwa nikigoli ritkore joma ni timu ya Chelsea yanyatika we kuingerwa chigoli 3 asiri ngelisa garanda ke ego sorry akabere by the way asenga njo wamewapiga mara 2 mfululizo ase nanda se iki yani it means in 4 days or 5 days a team ya Chelsea yanyari kwa hiyo concede 5 abata benko be wa tenyana wotiana wakamote kabere, lakini for Chelsea Brighton ilifanya hivyo within 4 days tikatura rigere kimena ne kyoto ko natonyana ko batoko kwa na sobe ya kigimo moncho umuriri kiri kimena ke Kenya ngende ko bage kwa ne kiwari tkorire juma ase kimena ne kyo timu ya Brighton yari ko yariganye timu yo ya Chelsea ne kimena ne Kenya ko bage kwa ne kiwa sense me yini wiki alingi kimena no ya kabere ase ntunda ya kabere timu yo ya Brighton yanya ko bage ko gusara ne timu ya Chelsea ase timu ya Chelsea yanya ko bage ko ngiro chigoli 3 ase ligina lisa gane kimena Kenya ko bage ko kegweta ase timu ya Chelsea yanya ko bage ko kusko ya mameno sasa ko mbekeria KFA ne timu ya Brighton ya ingirete timu ya Chelsea chigura seyamo nonye timu ya Chelsea yari kuyariga ni timu yo ya Brighton asekitege ya Stamford Bridge anda Clinton kiora kwanda ko tonyari ko batokore timu ya Chelsea ye igateri bagali mpaka etigati batanga abantu ba compete na barabu Liverpool bono abana gato abale barure bali ko kwanda ngaleta tebo igate top 5 bono ba batanga leta I guess with all due respect ama abatioterebe chi timu chigachia especially chi England abagotwara mangana mange sana, it's either Manchester United ama Chelsea, especially nane kile ligi ya liko chaka farasi walikuwa wengi, of course no Chelsea nkuyevara yenge part of farasi but vune ligi kenya kogendra na boigo chikoso chikonya koenekiwa farasi wanaendelea kupungua wakabaki 4 3 saizi ni 2 lakini ndende almost kotigara na mmoja. But I think for Chelsea, inconsistency ya waborete na boigo few injuries asenga Enzo Maresca konyonyorege ko sikerikiare ko mokonya kiroko ligeri Jackson nare ase injury Reece James Ocha kwa morachi game ende ayuko alafu pia formation ya yuko cheza gosori ko midfield idimkalia ngumu asenga Enzo style teora veke 2 holding midfielders at a time kiroko nyoranga Enzo na Kaisedo no bale ababonsi banechi holding midfielder, so you need someone okokonya go koireme period bosio because we understand the working rate ya Cole Palmer Nerense in as much as not so creative na kana tiomonto okomokonya in terms of speed ero create korosie mipira, and I think another thing Nerense Maresca igeta segeta kanya kotema, so this game kwanyora Lavia Noale, the other game kwanyora Kaisedo na Enzo, the other time kwanyora retire some other new players ngo tu istiari ke kosikia nere sana, something has been happening also first 11 again to kia gerebo go affect the other coaches including the Manchester United. Asengencho if you have a squad ya gotiga una Liverpool, I love it. Asengencho Ancelot kamwire ni hii unless montabu ate injury na yako ba replaced but I think for the rest ya ligi Chelsea wako, I think rest ya tikati hapa saizi ni kupigania top 4 champions kuingia Champions League which naenda nyambali ko chikolike revia. Some other teams are doing so good timu ya Bournemouth, timu ya Manchester City, Nottingham Forest, Aston Villa so naende batachi chikolike revia na babaraswe amamere na Europa. And for Brighton I think watu wa consistency yega it will help them at least na barabu na baswa amamere na Europa. Brighton is a good team, they got good players kina Mitoma kina Yakub, I think Adingra bako kwa barabu ya kina Welbeck, it's a good team. na kigima umonchwa umorigereria eyo nero egosuriria negetwauria litkore juma tunataka tukorigereria ase injury list ogoro mo gosoria gwe timu yo ya Chelsea osere Jackson
kanya tukobaga koba isiko gwetera ase kotnyara kobaga ko Amuroche ICU by the way. Abekere oxygen by the way. Igo which means ngana batachi konyara kobaga konyara libaga na kyanya tukobaga kwali bago mugosori yankunku. Aroche kemetekero nche at a time what abandenga keroche Chelsea go chesa mugosori Jackson atayoime. I don't feel like Chelsea is playing because netabanga baguchibatanga netabanga tari go score passes change recover that exact chi and straight forward at least go create chances. And by the way, Jackson Nkunku is more of aggressive and striker no montongo pressure defense. Nkunku is more of an attacking midfielder. Keroko sana mipira anapenda kutulia sana game anaanza kupanga kutoka nyuma but Keroko nyore strike what a speed, aggressive, ego dribble past defenders. That is what the character is in say Jackson, and I think they miss him so much. Team I think akiara achiko ira because the condition ya iko vizuri sana, but at least na wako nyobosuku maiko senge ncho echiro mbange tegoso ya sige tu pa ngusino ne striker yamo iwasaidie. Anyway, manchu muri tukutikana nayo kemeno kindi Kenya tukobage kwaniki go ikende igangati timu ya Leicester City yariko rigania timu ya Arsenal FC na boigo omogosori ya Mikel Merino nyatukabaga korwa se bench niga nyorete guseniga yete timu yo ya Arsenal bubibwe kigoli bera seringa na resagero kigoli kibero chance nigo cyagungeto no mogosori yo Mikel Merino yo bungete goli ya intangani yede ka ya 53 ne yemo igoli ya kabere gaicha edaikeria ya 53 na isano na ibere kemena nekyo ase obwikirano ya kigima mancho magire kinete mina kirikenya tukabaga kwane kibo aboge timu yo ya Arsenal ligo ya nyorete bubwi which will be a saying like a nikienda kwa nyako kumukwana mogosori ya Mikel Merino kutonyara kwa tokoranga niga rule from bench na kwa ba hero because na botora yelinga asitose jira chikocha ntuchikoro mote ndio abo yo manikante na Mikel atata ka uchikonyara kwa bakonya liba gagienda ke komwali bagaji ko chikogosori banyana kwa batako maraga kwa a bench kwa bantu ara season nekero ya ligo chaka ya 2024 to 2025 na nyata kwa baka komulike konda bo ya gocha City maiga ya Arsenal nanya maiga yeti maiga ya Arsenal na ndo kwa ndanda ke kwa batonyara kwa batako ligereria aba gosori abane abara gosori bekimande mononda kwa ndeti maiga ya Chelsea ino mogosori Bukayo Saka mogosori ya Gabriel Martinelli Gabriel Jesus na mono mogosori Oria Odegaard na Odegaard amogosori Mikel Merino no nyabuna iranete nanya tukobaga kuira libaga ryoko ekonye timu iri kugenda okolya bunya nanya maiga yaba gosori bali ba yora tenga the key players nyara kwa bakorekana gutwara chingoma team ya Arsenal abagosori once they are doing good apart from Raheem Sterling. I don't know what is happening now Sterling, but all Arsenal players nguye tomabane and they are doing good. The only thing you cannot predict Michael Arteta. In as much as Michael Merino naruete bench akakora the wonders, you can't be surprised and weekend yocha onyore bado Merino anaanza bench kero korigeria tactics na bego enchera Michael agochezo mupira but I want to say congratulations gocha say the 17-year-old Ethan Nwaneri you are kiri the maturity na bego because to Misiri Bukayo Saka, as you know Bukayo Saka nero renge our creator in terms of chances chinyinge but kurwaenda injury we've really been struggling until late. Bono tu angere go trust Ethan he created more chances na bwate assist mo of course the first goal ya Merino yenge out of Ethan na boy goal yando Tosa do berega comment in a position area Martinelli is so good. I think Michael na bwente go chaka kero compare na Raheem Sterling. I think our next game nadhani he's now number 9 asenge Kai Havertz na chete injury anapata hamstring injury yubo gira se Gabriel Martinelli Bukayo Saka nanya tukobaga ko bwena akarudi mazoezi kidogo but rende hajakuwa fit na mente tuchi wiki chindange 80 kago chibosio and of course as you know Gabriel Jesus na risk for the rest of the season so Michael saizi nere our target manaro cha sokere ba murusire na mberi aya ba muri kere number 9 so is our appointment now kina kemena ni Kenya tukabaye kwa nikiwa sensemeyo na kikimantoro tinga nigo ya tukabaye kwa ya timu yo ya Arsenal bobui andake kugenda kwa ngambara selig
And of course a clean sheet to ever. Ine njira yemwe yokorokia ngambai ase keminonokeri gukugania kuimukia obunyangongo bwe season ya 2024 to 2025 lakini andake ekere yochikia batofautisha barabu baguchi bakolia buya lakini kegwikaso kuimukia bikombe wanatigawa andake ngera kwa umede tunawajua mimi ni watu wa next season. Don't be surprised this season if we carry this because my good friend Mheshimiwa Anthony Kibagendi and I think these two games chigocha chirebosio Arsenal geko nyorobo we might win this league. Chintu ndairenga isato chintu ndairenga oro chimoko kwa because kato korigere ringa iga chigo sort chitigate it's around 14 abo chigo chitigate igoro chinga chigo sort ringa chirimuganeti andake muchikonyara kwa mukonyera libagali kwa mukyo kabando chinga munajipa moyo like a season I think for Liverpool and Arsenal as a chigo sort chance chitigarete kurukweri must win you know in capital letters bold and underlined for Liverpool and Arsenal chigo sort chitigarete it is a must win hakuna ati draw hakuna lose hakuna whatever it is a must win so for us we believe it chitigarete chance we are going to make 3 points in each game na of course maombi mabaya kwa Liverpool at least na vateleza mipira ngepere at least we catch up. Anyway, umanchumurire ntenda tenga congratulations to Liverpool. Congratulations in advance. Champions 2024-2025 season. Asake komliki gosta simene bya EPL. Ayinkora nnecho umanchumurire. Tukotea na yoke meno kendi cyane tukobage ko nikwe egatikati ye kende iga nigo team ya Manchester City. Yira ndete chinchira cha chobo bwino nyama yoko yengera team ya Newcastle United chigorinya sirige na risangero team ya Newcastle United ne team ya retire mechando menena sana se team ya china na sama merane ya EPL mamerania yiga gusase bikombe nagi magato ko nyarko batokoriye ya seke menane kene getwe nigo mugosore Omar Momusho yo nyarko bagakurwa se team ya Eintracht Frankfurt natko bakuye team yo ya Manchester City chigori sato sichideka ikomina sana ndaka nyarko bagakwenyora hat-trick abigo mugosori ya makati yo nyarko batokumuriye ase obwangoiga nyarko banera gakonyora hat-trick yaye nigo nera ya team yo egori yaye ya kane